Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Alhamdulillah. So, kita ada masa sikit pada petang ni dan kita nak bincang sikit berkenaan dengan satu isu. Isu ni penting juga. Baru-baru ni diviralkan kan. Pernikahan secara online. Jadi isunya sekarang, adakah pernikahan secara online ni diterima atau sah mengikut hukum syarak? Ini juga di antara isu-isu semasa sekarang. Jadi saya tidak mempertikaikan berkenaan dengan pernikahan itu memenuhi hukum syarak. Rukun-rukun nikah dipenuhi, tak ada masalah. Cuma kita nak lihat isu sekarang ini, yang saya lihat pernikahan yang berlaku di Malaysia tapi menggunakan juru nikah ataupun yang menikahkan itu adalah orang luar, contohnya di Thailand dan sebagainya kan. Adakah pernikahan tersebut dibolehkan sedangkan pihak-pihak berada di Malaysia? Pihak berada di Malaysia dan juru nikah berada di Thailand. Adakah pernikahan itu sah? Jadi benda ni berlaku pada waktu PKP ni kan. Jadi mungkin nak kahwin cepat kan. Selalunya pernikahan yang tidak mengikut prosedur lah ni kan. Kalau kita ikut prosedur, kita daftar pernikahan kita macam biasa, tak ada masalah. Ini kita nak cerita sikit berkenaan dengan pernikahan online. Sijil nikah dikeluarkan oleh negara luar. Negara luar lah, bukan Malaysia kan. Jadi saya lihat pernikahan yang berlaku secara online ni, ada orang-orang tertentu lah, orang tengah, yang mengatakan boleh. Mereka boleh menjalankan upacara pernikahan tersebut walaupun pihak-pihak tidak berada di negara luar kan. Sedangkan juru nikah ni, contohlah juru nikah ni berada di Thailand, tapi pihak-pihak berada di Malaysia. Jadi kalau sekiranya kan pernikahan itu berlaku juga tanpa dengan menggunakan wali hakim, itu harus kita pertimbangkan kan. Kalau menggunakan wali hakim tetapi orang yang menikahkan tu berada di Thailand, memanglah kuasa menikahkan di Thailand, tapi pihak berada di Malaysia, pernikahan tu berada di Malaysia. Jadi adakah pernikahan tu sah atau tidak? Kalau menggunakan wali bapa, wali mujbir, sebenarnya tak ada masalah sekalipun kan, tapi telah melanggar segi peraturan dah, sebab tak mengikut peraturan. Tapi dalam isu ni kita lihat ada segelintir kita yang bernikah secara online menggunakan wali luar dan menggunakan sebagai wali hakim. Wali hakim bukan senang sebenarnya untuk menikahkan dengan wali hakim. Mesti ada sebab-sebab tertentu. Mungkin ayah dah meninggal atau keluarga lelaki dah meninggal, keluarga dah meninggal dan tak ada orang lain. Mungkin kita gunakan wali hakim, tapi kenalah dibicarakan dahulu dan ditanyakan sebab-sebab tertentu kan. Ini senang-senang saja, dia kira 90 mahalah, so boleh menggunakan wali hakim. Sebenarnya dalam kes ini kita kena betul-betul kena teliti kan. Sebab ini kes kebanyakannya poligami lah. Nikah di Thailand sebab border sekarang kan tutup. Bila border tutup, jadi banyak urusan pernikahan ni tertangguh bagi mereka yang maksudnya nak kahwin lebih lah ni. Kebanyakannya terus nikah di Thailand. Bila Thailand sekarang dah, border sekarang dah tutup, so yang sekarang ni ada yang menawarkan pula untuk bernikah secara online. Memudahkan cara katanya, mengelakkan zina. Banyaklah isu-isu ni. Kahwin ni kan hukum syarak. Kalau melanggar undang-undang tu hal kemudian. Jangan begitu. Kita Malaysia ada undang-undang yang telah ada, kita kena ikutlah kita orang Malaysia. Tapi bab-bab nikah ni cepat saja. Jadi isu sekarang, kalau menggunakan wali hakim, sekarang ni wilayah juru nikah tu bukan berada di Malaysia. So harus kita pertimbangkan adakah sah atau tidak. Memang mahkamah tentukan, tapi kita boleh fikirkan, kita bincang di sini. Adakah boleh tak boleh sebenarnya. Juru nikah berada di Thailand, contohnya di Thailand, pihak ada di Malaysia. Jadi kewujudan, maksudnya akad nikah tu berada di mana? Kalau pihak ni baik. Kemudian kedua, anda kena tahu siapa yang ingin menikahkan kamu. Siapa yang sebenarnya siapa yang akan jadi wali pada kita. Sebab tu kita kena ragu. Dah secara online
dah tak pernah jumpa, tiba-tiba ada orang tu mengaku dia sebagai juru nikah. Kita kenal ke dia? Tidak kan? Mesti melalui orang tengah. Orang tengah ni yang menguruskan semua sekali. Jadi pihak pengantin lelaki perempuan, dia mana tahu kan? Bagi mereka, dia orang dah serahkan pada pihak orang tengah ni, siapa saja dia orang anggap tu sebagai orang pejabat agama lah di Thailand. Sedangkan pihak mana kenal, tak kenal pun. Jadi isu-isu ni banyak berlaku. Mungkin juru nikah palsu yang tak ada tauliah. Sebab anda sendiri pun tak pergi ke border masuk Thailand, kemudian tak daftar pun di sana, tiba-tiba kata pernikahan tu dijalankan oleh juru nikah yang betul lah. Kita tak tahu kan, betul tak? Kita tak tahu. Sama ada orang sekarang ni banyak je buat penipuan, betul tak? Menyamar biasa kan, menyamar biasa sekarang ni kan, untuk mendapatkan duit. Jadi sekarang ni anda fikirkan, untuk pernikahan ni, nikah ni memang untuk pernikahan ni harus anda teliti betul-betul. Kalau tak ikut prosedur biasa, tak pergi tempat pejabat agama yang telah didaftarkan tu anda hati-hati. Anda kena hati-hati dan kena fikir secara logik. Sebenarnya dah banyak berlaku nikah di Malaysia dapat surat nikah Thailand ni dah lama. Isu ni dah lama berlaku, dah banyak berlaku. Sama ada pernikahan tu betul atau tak betul dah bercampur dah. Sebab tu sekarang ni bila pernikahan di Thailand ni perlu mendapat pengesahan daripada konsulat Malaysia. Sebab terlalu banyak, ada yang betul, ada yang tak betul dan sebagainya. Dan kita pun banyak kali, saya sendiri ada jumpa surat nikah palsu. Jadi surat nikah ni nampak macam sama tetapi sebenarnya palsu dan tidak didaftarkan di pejabat agama. Jadi benda-benda ginilah kita nak kurangkan, kita nak jauhkan. Jadi bila dapat anak, nak melahirkan anak, isu ni banyak kali timbul dan menyebabkan kesulitan bila kita daftarkan pernikahan kita di Malaysia balik dan juga JPN. Anak nak lahir dah kan. Okey. Jadi surat nikah selalunya dikeluarkan di Thailand ni kadang-kadang tu, kalau kita nikah tidak di pejabat agama, memang ada masalah. Sekarang ni pejabat agama Thailand pun dia orang pun dah semakin canggih. Dia orang ada gambar sekali. Bila menikah tu ada gambar. Sebab tu kita bila tengok, dah ada gambar, ada bukti siapa yang menikahkan, siapa juru nikah, siapa saksi, ada gambar. So kalau secara online, apa gambarnya? Kan? Adakah bersama satu gambar bersama? Tak ada kan? Jadi banyak kekeliruan kita nampak di situ kan. Jadi supaya tidak tertipu dengan orang tertentu ni, pastikan anda ikut prosedur yang telah ditetapkan oleh pejabat agama kita di Malaysia. So tak perlu pun sampai nikah sampai keluar negara untuk bernikah. Nikah dalam Malaysia pun boleh kan. Ikut je prosedur. Bukannya payah mana pun kan. Anda boleh je daftarkan permohonan untuk bernikah di Malaysia, tak ada masalah. Sekiranya wali tak setuju, boleh membuat permohonan untuk wali enggan. Tak ada lagi untuk permohonan untuk wali hakim. Kan banyak. Banyak sebenarnya jalan yang mudah untuk kita bernikah di Malaysia. Tak perlu kita nikah ke luar negara yang kita tahu apa kesudahannya. Ni bagi tips sikit berkenaan dengan pada mereka yang telah pun bernikah di luar negara ni kan. Anda kena daftar pernikahan tersebut di Malaysia. Jangan melengah-lengahkan lagi. Walaupun kena daftar secepat mungkin Okey. Saya faham ramai yang takut untuk mendaftarkan pernikahan mereka kerana kena denda ataupun jara. Memang siapa yang menikah ke luar negara tanpa mendapat kebenaran, memang hukuman dia sama ada denda ataupun jara. Sebab tu ramai yang tidak mahu mendaftarkan pernikahan mereka yang telah didaftarkan di luar negara. Kena buat. Kena buat, nanti ada banyak masalah akan timbul. Kebanyakannya isu berkenaan dengan kesasarapan anak, pusaka, harta dan sebagainya. Banyak sangat. Jadi ini kita share saja untuk menambah ilmu berkenaan isu pernikahan kita secara online dan juga pernikahan yang berlaku di luar negara. Ni hari ni just sharing saja, sikit saja input berkenaan isu ini. Semoga ada manfaat dan share pada kawan-kawan yang lain.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.